Zašto rastu medvjedići? Kaži Medna, zašto rastemo? Mali Medo sestru pita. Ne znamo, braco, pitaj tatu, on sve zna i svud se skita. Tata šuti, šuti mama, Medo tupka nožica. Kaži, djede, zašto raste? Djed će na to. Hajde zlato, uzmi ljestve od susjeda. U deblu je lonac meda. Medo gunđa, bez uvrede, u deblu je rupa djede. Malčice sam porastao, na rupu sam nabasao. Eto vidiš, starac mrmlja i djed može da zabrlja. Zašto rasteš? Sad znaš da odrasle ispravljaš.